bahwa ketika hari Arafah maka Allah akan mendekat ke bumi lalu Allah membangga-banggakan memuji-muji khususnya hambanya yang sementara berukut di Arafah, di Arafah lantas Allah berkata kepada malaikat ma'arada ha'ulai saya wahai malaikatku mereka rela mengeluarkan materinya mereka rela mengeluarkan hartanya mereka rela meninggalkan pekerjaannya dulu lanjut jangan lupa bergabung di channel ini like komen dan subscribe jadi hari Arafah atau tanggal 9 Zulhijjah itu memiliki banyak kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala dan pada kesempatan ini saya hanya mengangkat delapan kemuliaan yang terkandung, yang tersirat, yang terdapat di hari kesembilan Sulhijjah atau hari Arafah. Yang pertama, karena di hari Arafah, di tanggal sembilan Sulhijjah itulah Allah Subhanahu Wa Taala menyempurnakan agama ini. Dan di hari itu pula Allah mencukupkan nikmat kepada kita semua. Yaitu dengan turunnya surah Al-Ma'idah ayat 3 yang berbunyi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wa atmamtu alaikum nikmati waraditu lakumul islam adina. Coba bayangkan hadirin. Dari 6.666 ayat penutup ayat yang turun itu bertepatan dengan hari Arafah atau waktunya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika melaksanakan ibadah haji yang dikenal dengan haji wada. Yang kedua, karena hari Arafah atau tanggal 9 Hijjah itu adalah hari raya bagi umat Islam. Jadi hari Arafah itu adalah termasuk hari raya. Jadi kita itu umat Islam memiliki empat hari raya. Yang pertama setiap minggu yaitu hari Jumat. Yang kedua Idul Fitri. Yang ketiga Idul Adha. Yang keempat adalah Ukup di Arafah. Jadi orang yang melaksanakan haji kemudian hukum di Arafah mereka telah mereka melaksanakan hari raya kemudian yang ketiga Allah subhanahu wa ta'ala bersumpah di dalam firman-firmannya tentang hari itu biasa kita dengarkan ayat yang berbunyi wasyafi wal watri menurut ahli tafsir kata asyafi itu menunjukkan hari Arafah. kemudian kata wal watri menunjukkan hari raya Idul Adha. Kemudian ada lagi sumpah Allah Subhanahu wa taala di ayat lain wa syahidin wa masyhud. Ulama menafsirkan syahidin yang, yang disaksikan yang menyaksikan maknanya adalah hari Arafah. Kemudian wa masyhud eh, hari Jumat. Jadi wa syahidin adalah hari Arafah, kemudian wa masyhud hari Jumat maka ketika ukup di Arafah tanggal 9 Sulhijjah... bertepatan dengan hari Jumat maka berkumpullah dua kata itu wasyahidin wa masyhud yang keempat yang membuat hari Arafah atau tanggal 9 Sulhijjah... mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala itu direwayatkan di dalam satu hadis bahwa Seabdal-abdal semulia-mulia hari dalam satu tahun adalah hari sembilan sulhijjah Sebagaimana hadis dari Jabir Dari Nabi SAW bersabda Abdalul ayyami yawmu arafah Seabdal-abdal hari adalah hari arafah Yaitu sembilan sulhijjah ini berkaitan lagi dengan yang keempat, yang kelima. Dari Anas Ibn Malik mengatakan bahawa kana yukalu yawmu arafah bi asyri alafin yawmi yakni bi fil fadli. Kenapa dikatakan hari itu hari yang sangat mulia tanggal 9 sulhijjah? Karena hari 9 sulhijjah atau hari arafah itu sembanding dengan 10 hari, 10 ribu hari. Jadi siapa yang melakukan kebaikan amal soleh di tanggal 9 sulhijjah satu kali saja maka Nabi mengatakan sebanding kalau dia telah melakukannya di luar hari itu 10 ribu hari atau kurang lebih 27 tahun kemudian yang keenam jamaah Jumat yang dimulakan Allah subhanahu wa ta'ala karena hari Arafah ya dikenal dengan Al-Hajj Hari Haji Akbar Jadi ada ulama mengatakan Utamanya ulama salaf Bahawa setiap hari Arafah Setiap orang yang hukum itu Namanya Haji Akbar Yang ketujuh Apa yang membuat tanggal 9 Sulhijjah atau hari Arafah itu Mulia di sisi Allah Lebih mulia dibanding seluruh hari Di mana matahari terbit setiap hari Jamal Jumat yang dimuliakan Allah Karena orang yang berpuasa hari itu, maka sama dengan berpuasa dua tahun. Sama dengan berpuasa dua tahun, dan di hadis lain dikatakan, orang yang berpuasa di hari Arafah atau 9 sulhijjah akan diampuni dosanya satu tahun yang lalu dan diampuni dosanya satu tahun yang akan datang. Kemudian yang kedua yang paling luar biasa. Hari itu hari yang sangat istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena hari itu Allah buka lebar-lebar ampunannya. Allah buka lebar-lebar rahmatnya. Bahkan hari itu Allah yang turun ke langit dunia untuk melihat semua umat Nabi Muhammad khususnya mereka yang sedang ukup di padang Arafah turun. Bahkan di hadis lain dikatakan bahwa ketika hari Arafah maka Allah akan mendekat ke bumi lalu Allah membangga-banggakan memuji-muji khususnya hambanya yang sementara berukut di Arafah di Arafah lantas Allah berkata kepada malaikat ma arada haulai apa yang mereka inginkan dari saya wahai malaikatku mereka rela mengeluarkan materinya mereka rela mengeluarkan hartanya mereka rela meninggalkan pekerjaannya dan keluarganya Kemudian hadirin, kira-kira amal-amal apa yang bisa kita lakukan di hari itu sampai kita mendapatkan ampunan dan bisa membebaskan diri dari api neraka? Karena Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tidak ada hari di mana Allah paling banyak membebaskan hambanya dari neraka melebihi hari Arafah Perbanyak sikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk wa lahul hamdu wa la kulli in qadir ini diperbanyak hari itu diantaranya diri kemudian sikir-sikiran lain kemudian tambah dengan salawat bisa juga dengan ayat yang terdapat di surah Al-Imran ayat ke-17 Syahidallahu annahu la ilaha illahu Ini sikir yang dianjurkan Yang terakhir Yaitu kasaratu doa ibil magfirah Memperbanyak berdoa Memohon ampunan kepada Allah subhanahu wa ta'ala Termasuk pembebasan dari neraka Allah subhanahu wa ta'ala Salah satu contoh doa yang diajarkan oleh Nabi hari itu Allahumma atik rakabati Ya Allah, bebaskanlah diriku, keluargaku, minan nar dari neraka. Wa saudi dan waskan lapangkan rezekiku al halal, rezeki yang halal ya Allah. Wasrid anni dan jauhkan dari saya mimpis katil jin wal, wal insi dari kejahatan jin dan manusia. Diberikan taufik berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita diberikan kesehatan, taufik inayah dan maunanya.